tsun ai, na ga majaw n re ngaw, na ga rai timung, ndai pawngzang hkawt hku na le i, ndai ga baw npu gaw anhte ntsa ga she rai na re ngu na, nambat langai hku na tsun yu hku re ngaw, re ngaw, nawku htung ni law law nga ai ye, ga shawng Catholic ma, Orthodox ma, ndai ni gaw, altar center ngu ye, hkungri hpe shanhte shagreng ai ye ngu mi gaw, dai zawn re lam ni nga ai. Anhte Protestant ni jang pulpit center nga ye, ndai pulpit hpe anhte madung dat ai. Hpa majaw dai hpe tsun na ta nga yang, anhte hkungri kaw gaw shanhte ni hpa baw tawn da ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a na shana lusha poi de seng ai amuk zawn re ni hpe shanhte, tsabyi zawn re ni hpe shanhte tawn da ai. Dai hpe anhte yu maya masha ni hku na e, hkra jum lu na matu ahkang aya anhte hpe n jaw tawn da. Dai majaw, altar center ngu gaw, i altar hpe shanhte shagreng tawn da i. Dai majaw, ndai altar hta e magam bungli bungsi gun ang ai ni hta lai nna, ngam ai ni gaw, anhte ni i dai magam bungli hpe jum hkra na matu anhte hta e limit galaw tawn da lam ni nga hku re ngaw. Re ngaw, ndai Protestant ni bai rai jang, pulpit nga i ndai hpe madung ai. Hpa majaw ta nga yang, anhte gaw mungga ngu hpe anhte madung dat ai re majaw, dai majaw malawng maga gaw anhte Baptist Church ni hpe anhte yu wa ai hta e, tingnyang ndai hpe anhte ale daw tawn da. Ale ngu hta e mungga ngu hpe hkaw tsun hkai dan ai ndai hpe anhte madung dat ai re majaw, anhte ale kaw tawn da ngaw, makau hkan e anhte nau n sit ai. Ga shawng ndai Lutheran hpa nya ni a jang, anhte bi hkan e tawn da lam ni zawn re ni hpe shanhte galaw zawn re ni nga ai hku re ngaw, dai gaw ntsa lam re i. Bai na she ndai Pentecostal zawn re ni i, ya na zawn ya malawng gaw, anhte charismatic, charismatic ngu gaw teng gaw zet ai hpe tsun ai ga rai nga. Dai zawn re jang gaw, jahtum jalai ba naw i, ndai Chyum jawng ngu gai ngan e lung la n ra ai, yawng hte mai tsun shaga ngu hku na dai ni rai jang gaw, Pew Center nga i ngu mi gaw, ka na gaw sa du ai ni yawng hte seng ai re ngu hku na anhte ni dai hku na bai sawn la lam ni nga, garai jaw ai shut ai ngu chyawm gaw, dai chyawm gaw anhte mi tsun ai hte maren dawdan jeyang ai baw ma n re ai, manu ai nawku htung kata hta e, anhte kabu gara na wang lu wang lang na shang lawm na matu, grai na ahkyak ai re ai majaw, dai lam hpe e tsun tawn da ga re ngaw, ai chyawm gaw, ya ndai lam hpe tsun na, ya nanhte na lata kaw jaw tawn da ai, makam hkridun hte seng ai lam hpe anhte lami yu ga nga yang, anhte nang gaw e lam 17 du hkra na anhte hkaja na lam re ngaw. Ya ndai gaw anhte ni kaja wa nan chye na hkan nang hkan sa hkying ai lam ni ma re majaw i, ya anhte hkying 3 kaw hkra ma ten lu ai re nga, hkying 3 chyen ram gaw anhte sa ga le i. Lami lawan ai hku na gaw rai na re ai tim, nanhte chye ngut chyalu ni re ai, Chyum laika ni nang gaw grai law na re ai, hpa majaw anhte dai hpe galaw ai ngu ai lam hpe anhte ntsa lam hku na hkaja wa na matu. Dai rai majaw mi gaw anhte na Baptist ni hku na i, Protestant ni hku na nga wa, anhte gaw pulpit center re ai majaw, nambat langai gaw, anhte a na dawdan ai lam ni, hpareng hparan ai lam ni, anhte nawku hpung a na sasana magam bungli hpe hkrang shapraw ai lam ni mahkra hpe e, according to the Bible nga i, Chyum laika a na hpe anhte nambat langai tawn da i, Chyum mungga ngu hpe anhte hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang a na ra tsaw awng sharawng ai lam hpe e hpaw hpyan dan ai, anhte Karai Kasang a na myit ra lam hpe chye na let, hkan nang hkan sa na re ai majaw, number first priority Baptist belief nga i, Baptist heritage hta gaw Chyum laika grai ahkyak ai. Dai majaw ya nang gaw e, ngai gaw jaw gaw grai jaw shakut taw, kadai hpe mung gumhpraw n hpyi ga shi re law, Chyum laika ngai alaga jaw taw re law, gara kaw na mi alu hpyi la na mi jaw jaw le i. Nanhte hti na matu she re lu yaw dai. Ala kai sara ndai chyawm gaw zip hte shuyawng hte grai hkak ai i ngu na hkum zing tawn da, nhpu chyum mu, ya nye Chyum laika gaw mungkan tsan nyip pat dik htum re ai, ngai gaw yawng mahkret ai, hpa majaw ta nga, nang laika tsawm taw na n hkyak ai i, nye myit masin tsawm la na matu gaw, Chyum laika ngai hti ra nga re n rai, Chyum laika mungga ngu gaw e hkawng ga na dai ai n tawng n htu hpa re ai. Dai majaw Chyum laika hpe anhte gaw nambat langai tawn ai majaw, first priority hta e, ya ndai Chyum laika ngu ai hpe anhte nambat langai tawn da re gaw, nanhte hpe laika yawng jaw tawn da sai re ai majaw, ndai lam hpe kaja wa nan chye na hkawn hkrang ai hte na, anhte hkan nang hkan sa na matu grai na ahkyak ai re ngaw. Dai majaw, ya nang gaw e tsun dan hta e, mungkan ting na hkalup hpung masha ni makam hkringhtawng hte KBC a makam hkringhtawng hpe hkungga manu shadan mazing sumhting lu hkra hku nna, anhte a makam hkridun hpe KBC shingwang kata na hkalup hpung ni, hpung masha ni yawng hkan nang hkan sa lu na matu lawu na lam hte maren myit hkrum shagrin da ga ai. Ya ndai gaw anhte chye tawn da na matu gaw, ndai makam hkridun ngu ai byin wa na matu i, ya dai ni anhte hpe woi awn taw nga KBC amu madu kaba Sara Samsun shi hkrai woi ka tawn da n re i, ngu mayu gaw, hpung shawa gaw e law law lam ndai lam hpe myit dawdan ai. Ya dai ni anhte kamsham nga, Chyum laika ngu hpe anhte hkalup ni gara hku hkam la ai, Karai Kasang ngu hpe anhte gara hku chye na hkam la ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe anhte gara hku yin la ai, Chyoi pra ai Wenyi, ya hkalup ni gaw chyoi pra ai Wenyi nau n tsun tsun ai nga ni hpe nang ndai madi madun na matu, nanhte tsun na matu re. Shinggyim masha, Karai Kasang hte seng ai yawng daw ngut ai hpang e, shinggyim masha ngu hpe anhte gara hku yin la ai. Ya ndai lam ni anhte yawng hkra chye na hkawn hkrang lu na matu, ya dai ni anhte ntsa lam hku na loi sa ga le i, gai, anhte yawng hti ga lagawn na matu ma re ai, kalang hprui na anhte hti ngut sai ngu lam ma re ai, nambat langai, chyoi pra ai Chyum laika, Holy Bible ngu hpe, anhte ni gara hku hkam la re ta, ya ndai hpe anhte jawm myit yu ga, gai, nambat langai, chyoi pra ai Chyum laika. Chyoi pra ai Chyum laika, hpu shi gaw Karai Kasang a Wenyi lu ya ai hte, တတော် ကျယ်ပြန့်တာ ကာလအရာကြောင့် ခန်းစာနာမှု ရာမတော်စုဖြစ်တဲ့ ကမ္ဘာကမ္ဘာ 19 kaw na 17. Gai, rai sai. Ya nang gaw Chyoi Pra Chyum Laika ngu na anhte yu wa ten hta e, Chyoi Pra ai Chyum Laika hta e, laika buk 66 rawng ai yaw, anhte ga shaka dingsa hta gade rai? Chyum Laika hti me hti, ana talang tam shai naw wa le, nanhte hpe Chyum Laika buk jaw na mi shut sai. Ga shaka dingsa gaw gade ta aw? Ti ti ne, kuna sa so lo htaw gaw. Ga shaka dingsa gaw, 39, ga shaka ningnan gaw, 27, ndai laika buk 66 ngu na ka tawn da hpa majaw, ya mungkan gaw ကျမ်းပယ် ngu ai yaw, Apocrypha ngu naw nga shi ai yaw. Dai hta sha n-ga ya nanhte ya ndai kaw nga ni nau n chye ai. Htaw anhte ndai Salt Lake City, Utah maga de sa ni gaw, dai gaw Book of Mormon ngu ni du hkra nga ai. Ngu mayu gaw, i kalang lang a jang, ndai anhte makam masham hpung ni mung, ngai kaw mung Chyoi Pra Wenyi du ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw ngai hpe shing maning nga ga shawn, ndai John Smith ra nga i, myit ning ai tsun ai gaw, bai lai ram sa ai. John Smith wa gaw, wora hpe hpang wa gaw, William Smith rai hka, ndai hkalup hpe hpang gaw, William Smith myit ni gaw, record ma rawng taw sa rai majaw, i, dai taw bai taw gaw ga lai hpang. Ya ndai gaw John Smith ngu ai wa gaw, Mormon Church hpe galaw wa. Shi gaw yup mang kata gaw Karai Kasang shi hpe e hpaw hpyan dan ai da. Dai rai majaw, dai gaw e ja pa langai mi na ta hpang gaw sa htu su nga, dai gaw e nga na re ai, ngu nna dai sa htu jang, dai gaw ja pa gaw ma nkau mi mu ai. Dai shi yup mang gaw mu mu mu, dai hte yawng ka da di na, The Book of Mormon nga na. Dai rai majaw, shanhte gaw The Church of the Latter-day Saints nga i, Madu Yesu Hkristu hpang e na pru wa ai kasa ni a na hpaw hpyan dan ai hte woi awn ai nawku hpung nga na, Church of Latter-day Saints. Latter-day ngu gaw, Madu Yesu a na hpang kaw na ni le, i, Saint ngu gaw, Chyoi Pra ai Wenyi, Chyoi Pra ai ni woi awn ai nawku hpung. Dai majaw ya, dai ni anhte hkalup ni hku na hkam la gaw, dai ni anhte Chyoi Pra ai Chyum Laika ngu na sawn tawn da ai buk, laika buk 66 ndai hpe sha anhte madung dat na la re ngu. Kalang la jang, dai hpung sara ni hku na, ndai ကျမ်းပယ် gaw shing maning nga nga jang, aka ndai gaw, nang 66 kaw na pa kup tsup dik ai hku na hkawn dang taw sai le i, dai hpe wa naw shajan naw hta bang ai nga gaw, dai gaw lami myit yu hpa gaw rai sai. Ndai hpe grai hkut sani nga gaw, n hkut, kaga gaw na hpe sa amya bang gaw, grau pyi naw jashuk. Dai majaw nambat langai gaw, nambat langai hku na anhte myit ra gaw, Chyoi Pra ai Chyum Laika buk 66 gaw Karai Kasang a Wenyi, nambat langai hta 66 ndai hpe sha hkam la yaw, dai Baptist belief rai, dai la, nambat lahkawng, Wenyi shung ya ai hte shingran jaw shachye shajang nna ka da ai re. Dai hpe gaw 2 Timohti kaw anhte hti maw wa dan hta e, asan sha mu lu yaw. Dai rai majaw anhte gaw n mai jat bang ai, bai n mai shaw ai. She Chyum Laika ndai kaw lami ra ra nga wa i nga na hkum sa byi ai. Dai yaw program hkan e anhte kayat ai shaloi, anhte tatwi mating dai hpe hkan nang hkan sa i, n mai kayat shajan ai, n mai kayat shaw gaw i, she ndai daw gaw ngai, dai rai majaw anhte kalang la jang gaw, AB jaw garan ta i daw kaji, npu daw hpe anhte ra ai nga jang gaw, ga shawn, ya na gaw ngu ga, Kasa Laika daw kaba 14 kaji 15, A ngang A, B ngang B, စာကြောင်း နှစ်ကြောင်း rawng ai re, re n rai. Dai hku na anhte, dai rai majaw anhte gaw shajan ai lam hpe n galaw ai, shaw gaw hpe n mai galaw. Dai majaw ya na gaw, Wenyi shung ya ai ngu hta e, kaja wa nan, ya ndai Chyum Laika buk hpe anhte yu wa shaloi, shaning 1500 yaw, Mawshe a na lakhtak kaw na ka hpang ai re ai majaw, Madu Yesu Hkristu a na hpang na kasa ni e, Pawlu kaw na du hkra le i ngu majaw gaw, shi a kasa jahtum na gaw shi re nga re n rai. Kasa Pawlu ka jahtum na laika re yang gaw, shaning 1500 laman hta, Mawshe a na lakhtak gaw Karai Kasang a kasha shingtai Madu Yesu rai n du shi, shaning 1500 de, Egutu mung kaw bawng dung ai de. Dai aten kaw na, nang kanu aten gaw, ပထမ AD 100 အထိ yaw. Jahtum ka gaw Yawhan rai sai, shi a shingran laika gaw, AD 70 grup yin gaw e, shi jahtum ka da ka rai sai, shi ma asak magut gu dingla se yang ai ka. Dai majaw, shaning 1500 raman, marai 40 jawm ka tawn da re. Mawshe a lakhtak kaw na ka tawn da le i, sawn dat yu ga. Dai gaw, Abraham ni gaw, dai gaw, jahtum shalai Yoba ni yawng ngai hpang ngai, myihtoi ni yawng a na mying hpe anhte list down galaw yang, marai 40 nga, Chyum Laika hpe ka. Dai majaw, ndai kasa ni Karai Kasang na chyoi pra, nambat langai hta 66 rawng ai, nambat lahkawng hta Wenyi shung ya ai ni shingran jaw shachye nna ka da ai re, nambat masum hta majoi ka da n re, chye lap ai n re. kamsham hkan sa na matu, ra n rawng hkum tsup dik ai hku na anhte sawn ma. Dai gaw hpa baw lawm ai ta? Chyum laika gaw rawng ai, dai majaw hpung masha ni yin la ga shaka maning anhte hti shaloi, chyum mungga hta tsun tawn da ai ga si ga ya ni hpe hkan nang hkan sa lu hkra nga re n rai. Hkan nang hkan sa lu hkra, ra ai daw hpe gaw hkan ai, nau n lu hkan na tai jang gaw, mi n yu masu su ai re lu, anhte ni re n rai. Ga shawng e anup hkawng masum lam la na nga jang, o, dai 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 daw dai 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 nau jahta baw n rai, sara dai hpung kaw alu nau n lu wa baw re, dai nau n jahta baw re. Law law mi a u naw, nambat mali hta e, Karai mungga majing re hpe kamsham hkap la. Karai mungga majing Chyoi pra Wenyi shung ya hte bukru shiku kaw rawng taw ai lam ni nlang hte hpe e, anhte hkalup hpung masha ni gaw hkan nang hkan sa na ga ai, ngu na tsun tawn da re. Dai majaw Chyum laika de seng rai jang, kalang la jang, e, ma mung grai machyi law, na mung hkum kau wa hpa naw, Chyum laika buk hpe tawn da u ga. Dai makam yu mi chyawm gaw, re gaw, re gaw, n re na i, nang dai rau du hkra kam ai re ai majaw, Karai Kasang gaw shamai ya na gaw, myi hkaw e n rai nga taw, shana yup mang nau n tsawm jang, Chyum laika buk i yup dip nau dip jang, Chyum laika buk npu hkan ba. Dai hku n re ai, anhte hkalup ni kam ai kam gaw, Chyum laika buk gaw rawng ai, ga si, ga hkaw, ga ding, ga ya ni hpe, tinang a na asak n-gawm sa lam hta e, tatut hkan nang hkan sa lu na matu, shakut ai re, ngu dai re majaw, Chyoi pra Chyum laika gaw e, rawng marawng hpe e, anhte hkan nang hkan sa lu hkra, shadik shatup na ga ai, nga shaloi nanhte rai sa, shinga saga ai nga re n rai, poi daw sha ai ten hta e. Dai rai majaw, ya na gaw tsun ai ye, shajan bang na ma hkum sek ku ya nga taw hpe ma naw, ye anhte hkan nang hkan sa lu hkra, anhte jawm shakut na matu, nambat langai gaw, dai majaw, Chyum laika ngu hpe hkalup ni hkam la gaw, nambat langai, 66 rawng ai, Chyoi pra ai Wenyi shung ya hte rai na, Karai Kasang shingran jaw hte ka tawn ai re, kamsham ai ni hkan nang hkan sa ging ai Karai Kasang a mungga majing re ngu hpe ye, dai majaw 2016 hta gaw, lani mi hta hpa naw n law htum ye, ga, daw kaba langai, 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 langai hpe e, anhte lu hti ma wa re yang gaw, anhte ye, ngai shadu lahkawng ning grup yin nga yang gaw, mai ngut ma wa na re, n hti majaw n ngut ai she re, dai majaw anhte kalang lang hkalup hpung masha ni gaw shamau hkrum ai le, hpa majaw n hti na re nga she, masha ni sam su su gaw, timung, i, rai sam ai nga di na, rai maw na ra nga. Dai majaw, Chyum laika gaw, n law htum kalang hpri sha gaw hti tawn da ga i, gara gaw hpa chyan hte pa ma mati hkye bu soi nau ma, hpa di chyan hte nga hpa hkye bu ra we, shing ning ding n nga mu i, majoi, sa shamau gaw sha anhte n hkrum na re ngu hpe i, dai rai majaw, nambat langai gaw, Chyoi pra ai Chyum laika ngu hpe anhte dagu yin la ga ai. Nambat lahkawng grai Karai Kasang, ndai gaw i lawm ai Chyum laika nanhte hti mayu i, ga hku di na,